Aduh, cek lebih bagus dah. Mumin, Mumin, lari, Mumin. Woi, woi. Selamat datang kembali lagi di channel Teriak Talun. Kali ini kita akan menyusuri salah satu gua yang ada di tanah Sumenewon, berketepatan di Kecamatan Selokahian, posisi di perkampungan, lokasi Kampung Pulau Hanopan. Video kita berangkat. Oke, jadi kendaraan kita cuma bisa sampai di sini karena kita melalui jalan setapak karena kendaraan tidak bisa nyampe ke mulut gua. Oke, jadi sekarang kita jalan menuju gua. Kita melewati salah satu air sungai yang namanya Sungai Bahamblotu. Oke, let's go. Ikuti terus perjalanan kami untuk sampai di Gua Homing. Yo, aku makan ya, makan. Nah, ini. Kita akan menyusuri gua yang satu lagi dan kita akan menuju ke sana. Let's go. Ya belum video loh, yang pala. Bukan genteng. Boga cilik. Ah. Kamerain. Tepar. In bagas na sinin. Rin? Nah, wow, oke. Jadi kita udah sampai di pintu gua. Kita lihat inilah guanya. Nah, jadi kita sebelum masuk kita istirahat dulu karena tadi sangat melelahkan. Jadi sebelum masuk juga kita harus permisi kepada alam yang di gua ini. Apapun ceritanya, gua pasti memiliki penghuni alam gaib yang tidak bisa kita lihat. Paling sebagian orang yang bisa lihat yang mempunyai kelebihan dengan tersendirinya. Oke, kita izin hormat dulu. Kita izin permisi bagaimana supaya kita diperbolehkan izin masuk dengan baik.
tapi pun. Nah, jadi sebelum masuk kita sudah menyediakan alat, ada senter dan menggunakan tali. Tali menurut cerita masyarakat katanya gua ini kejauhannya sangat dalam. Jadi talinya nanti itu bakal kita ikat di luar dan kita bawa ke dalam, dan itulah petunjuk kita ketika mau keluar, tali itu yang bakal kita ikutkan untuk keluar kembali. Oke, jadi kita istirahat dulu. Santai sejenak karena tadi sangat melelahkan, bro. Udah langsung bangun. Langsung bangun. Aduh. Iya. Nih. Tunggu bang. Bang dah tunggu lagi. Main-main kamera. Oke guys, sepertinya kita menemukan satu gua lagi. Karena saya lihat di dinding batu itu berlubang. Mudah-mudahan lubang itu seperti gua yang kita temukan di sini, mudah-mudahan kejauhan sampai dalam. Oke, nanti kita telusuri. Ikat mana? Oke, matikan. Kita Jun. Nah, sepertinya di sini agak luas. Oke, kita langsung masuk menyusuri lubang yang lain. Aduh, ini ada pintu dua lagi, di sini agak sempit. Wah, habis guys, buntu. Pop. Oke, kita akan masuk ke sana dan mengecek seperti apa model guanya dan seperti apa kejauhannya. Di sini kita melihat ada duri landak. Ini juga persembunyian landak. Oke, kita lanjut masuk ke dalam. Ini kan pal. Iya dong. Dulu. Iya dong. Ini dah. Kalau kayak itu dulu begitu eh. Di sini agak sempit. Wah. Di sini ada beberapa terowongan kecil. Atas. Sepertinya itu adalah homin. Lubang ini memang betul lubang homin. Sekilas tadi saya melihat homin. Gimana? Aduh. Bisa, Bray. Nah, di sini kita lihat ini lubangnya. Berarti homin yang saya lihat tadi. Ini lubang ini sampai ini ada pintunya ke kiri. Dan ini lubang satu lagi. Berarti itu di ujung bakalan ketemu. Tapi saya tidak bisa masuk karena lubangnya sempit. Pel. Lu. Ayo. Nah, mau ayo kasih gue masuk. Kurak. No, busak ulam dito na. Asku, ulang belakangin. Asku na junggap. Oke, saya masukkan. Wah, budak tu bagus ni papal. Budak. Di kamera mo. Sing meter budak. Wah. Mo. Ano ko ini malit tunay. Tundong lala hubugi ay. Dapat di dalawa.
Suruh bersih dia. Bagus denda. Kita lebih. One. Sip lebih siang. Kita mendengar banyak suara-suara di dalam. Suruh lebih sipil aku ini. Oke, kita diam dulu, kita Sip lebih dengar. siang. Wah. Mahumin ay manjetur bagas, homin manjetur. Nah ini nih. Homin manjetur bagas. Terus lah. Manjetur. Terus hadin. Bersama. Ini dah. Lo. Sebelah ini. Yo. Ya. Ay melu kudu si debba. On pising buyur, saya lapis ada pelepong kasi dia masuk ke sonon. On sing buy dalan yun. Oke, kita mundur. Nono mo dili ko ani. Wah. Ini kita lawar. Ay mo on marmut. Di sini kita melihat ada beberapa kamar-kamar gua. Nah, ini ada terowongan lagi. Kayaknya sempit. Bisa lewat itu kayaknya itu. Wah. Nah, video lebih nah. Wah. Mau petasan non sempit nih masa script dong petam. Tinggal cek lab cumangan. Oh, pinay dulu itu. Terus tuh. Teman sesalin namin mandrami gua si boy non sam. Nah, di sini kita menemukan duri landak lagi. Sepertinya baru copot. Ya. Ini baru copot, ini duri landak. Ya, Cuma, apa tema? masih cuma terus. Ini. Asal menikir. Nah. Bisa kan? Masih suruh menikir, Wik. Nari. Berganti kita kan. Bisa mungkin. Nah, sekarang si Pal mau masuk. Awak ya. Nah, ada butuh masuk. Mereka sana kayu kena punon, mereka kantak mereka kiri. Si kanan mah tombol play ini. Tidak, nomor balik-balik. Bos kita gok. Bos. Apa masalah? Oi, Hai. Anong marlung bang dukan? sing boy bul masuk gulupku. Dari lang itu syarat dari Jin. Si ku paksa. Kau sih. Ya, let's go. Syarat sedia oh. Lu. Masih betul daya dulu sih. Turut, Mas. mengirai pitongon. Sekarang giliran saya, geng. Lu pingin lebih dar. Aku jauh, mati mitun. Paksa nomor. Oh, masuk. Ya sudah guys, saya disyarat tadi. Seret-seret di kamar mandi. Oke, sekarang kita keluar. Semua Jin deh. Oke, jadi kita sudah lihat seperti apa model guanya. Bunindo. Oke. Inin. Aku pentingin dari. Bisa kamerai. Betul. Kamera tayo foto-foto sini bos mo memory na eh. Baterai do boys. Nalin, ganito kamera mo eh. Main darah tahu. Iya sih. Awas, kita keluar. Keluar.
kayak rupa nih, merpoti. Mana sih ini? Saya sinap na yan. Manong doon ipos dahil siya. Pagkakatan ipos. Sige, merpoti na ako na. Siya, bro. Mati lo. Merpoti. Nah, oke, kita sudah keluar. Seperti itulah model gua yang kita telusuri, sudah kita lihat, sudah kita videokan dan sudah bisa Anda lihat juga. Sige po, tabi, mati uro look ko, guys. Oke, sekian dan terima kasih penelusuran kami tentang gua yang ada di Tanah Semulungun yang berkecepatan saat ini adalah di Kecamatan Siloka Hean. Ikuti terus jejak kami penelusuran gua dengan tempat yang lainnya hanya di channel Selinyak Talu. Ayo, nah. Kita buat